Shalom. Perhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasaton tu sudi ruas. Do tamu naromber minggu sadarion, suaksoni dihamu dengan nami dan mengikuti ibadah melalui live streaming YouTube channel. Selamat beribadah madehita. Tapuji matuata sebuket desahan di Jahoba nomor 640 ayat sada satu di ayat dulu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadian atau mepalangi dohot tanoon. Amin. Pinuji ma debata amani Tuhan Yesus Kristus, nang upasu-pasu tuhita ragam ni pasu-pasu partodion, sian banua gijang di bagasan Kristus. Dibolati dohita gabi anak tuibana, bahan pemujian dihamuliaon nai, asin ni rohana, ale Jehova sigonggo pami, macai sangap doguarmu dilihat portibion, haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison diari na penarbadian mi, sebuhai ma pinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangion hatam, nabadiai jala ringkas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tuho, urupi mahami, asa huparasya kami aka ari-ari ningulu nami na podoki. Saya pamasuk mahami Tuhan uluan saliling nililing na. Pujion nami mahodisi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari deita sa bukit desa ni Jahoba nomor 722 ayat sada sadu di ayat 2. Oh
Kamu patik ni debata di minggu tas sadarion, ima patik paduahon dohot labatanna, sonon mah didok. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang dohon na di banua tongahon, rodi na di bagasan aik na di toronitano, yanggo tunggabe si sobbaon, manang siuluan. Dia do lapatan ni, odo, ikut dihabere rohat tadi bata, jala ikon holong rohat tadi ibana, asadang jadi iba marsobba tu sobbaon, manang tu gana-ganaan, mangido hangoluan siani, jala dang jadi oluan begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jala dang jadi posroha, diugasan homitan. Ido sahna, atong rak mangido gogo mahita tutuhat ta'ala mangulahon na bartu patik nain. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na bartu patik mi. Amin. Mari data sa bukid nomor 170 sada, ayat sada dohot ayat 2. Tato poti madu satta tu adupan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami dan di banua gijang, hodo napa tu paon hasisa di dosa di hami halak nadangolon, marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham di hami, akan mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasisan ni dosa nami. Lehon matu hami tom din na badiyay. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alay asa hot rohanami marhapor siyaon. Laho manggotapon na sa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangolu. Jala na badiya. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Sonod dohatan ni Tuhan Jehovah. Nunga diharsai ho au marhitis yan akka dosam. Jala nunga dilojay ho au marhitis yan akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manalisay akka pangalasyonmu ala ni hadiriyokku.
Jalarang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Tapuji Tuata merhiti bukit nomor 160 sia ayat 2 dot ayat 2. Turpuk epistel di minggu tasadarion imana dienet sian sada Musa bidutolu ayat sada sahrodi ayat pitu tajahama namar sikat sorin. Alai uluk donau bisuk sian nasa namang gulmit di ladang akan nadi jaluni debata jahuba jadi didok mamadok boru-borui atehe tongodo didok debata naso jadi panganon musian saluhut hau akana di porlakon. Alai anggosian perbueni hau na di persitongan ni porlahi di dok debatado, unang pangan hamusiani, jala unang jama hamu, asa unang mate hamu. Ai di boto debatado sadari di pangan hamusiani, tonggorma matamuna, gabidos sod debatahamu uboto na denggan dohot naroa. Dungi tonggor mamata nasida na dua, di boto mana marsaimara nasida, gabi di samoti maabulung ni haura ara bahen sabuk nasida, ido sahakna mertua donatu mangihon hatani debata jalan na peopsa. Amin. Tapuji Tuata marhitede buku sama di jawaban nomor 715 ayat sada dohot ayat 2.
Ata tidak ko maha porsiaw tay, songon na hinatidak ko nidong ata sa porsiaw di sadok pertibion, dra mahita madok. Aw porsia di debata Jahuba, iro ama pergugon na suhatudusan, na tumapalangit do tano. Aw porsia di Jesus Kristus, anak di debata Jahuba na saseday, imana tinubuhan ni si Maria, nagabagabias sa di porbadia, adorak suabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpazal di bana dihaw pinorsilang, na tuat tubanu atoru dung ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jahuwa, amanai pargo na suatu dosani, di simay bana pamamulak sugut tu tanoon, manguhumi alat na mangolu dohot na mate. Aw porsia ditod di porbadia, jala adok sada huria na badia, huria atau panyala Kristen akan na badia, dohot dihasisan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mula mangulu sugut dangi halat nang mate, dohot dia nguluan na sora suda. Amin. Tapi gimajo song napatak kaso tikting namasa ditongani huriata. Shalom. Amanami dohot na nami, dohot na po subulong, nadong di bagas joro gereja ta, suang songoni, amanami dohot na nami, dohot simpatisan, manang di dia pe, maringanan, nama dohoti live streaming ibadah di Tikyon, onma warta jemaat di HKBP, Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi, Distrik 18 Jabar Tengdi, hari Minggu, 6 Juni 2021, Imam Minggu Parjolo Dung Trinitatis, topik Minggu, unang mangaleai todi perbadia. Marturia, angka 3.2, persembahan bulanan. Pada hari Minggu, 13 Juni 2021 yang akan datang, dalam setiap kebaktian, kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Juni 2021. Marilah kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Berikutnya, angka 5.1. Pemberkatan nikah warta pertama dan warta kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Kristianto Sihombing, STMM, putra dari Bapak Bilhem Sihombing, Ibu Hotmida Boru Siboro, yang beralamat di Jalan Haiba nomor 2C, RT 001, RW 007, Kelurahan Wawa, Kota Kendari, Sulawesi Tenggara. Anggota Jemaat Gap Sultra, Gereja Protestan di Sulawesi Tenggara, Jemaat Maranatha Lepo-Lepo, Klasis Kendari, Konawa Utara, Sulawesi Tenggara. Dengan Saudari Dr. Gigi Maria Clara Angelina Boru Sirait, putri dari Bapak Insinyur Charles William Hamson Sirait, Ibu Dr. Nur Syamsinar Nursiti Boru Situmorang, yang beralamat di Jalan Jamrut 4 nomor 6 Permata Cimahi, RT 001 RW 012, anggota Jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi WEK 7. Rencana pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu 12 Juni 2021 masuk pukul 8 WIB di HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi. Berikutnya angka 5.2. Konven Sermon Pelayan Full Timer pada hari Senin 7 Juni 2021 akan dilaksanakan konven sermon pelayan full timer HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi
bertempat di HKBP Bandung Barat. Yang akan mengikuti acara tersebut adalah Bapak Pendeta Hasian BMS Purba STH Pendeta Resort dan Bapak Pendeta Dodi I Simarmata STH Pendeta Fungsional. Selanjutnya angka 5.3, pembekalan bendahara dan sekretaris. Pada hari Sabtu 12 Juni 2021 akan diadakan pembekalan dan untuk bendahara dan sekretaris gereja kita yang akan diselenggarakan oleh HKBP Pusat melalui Zoom, dimulai pukul 11.30 WIB sampai dengan selesai. Kemudian angka 5.4, rapat panitia pembangunan dan penjelasan panitia pembangunan. Sehubungan telah keluarnya surat rekomendasi KBU dari Dinas Penanaman Modal dan Investasi Provinsi Jawa Barat, maka diundang panitia pembangunan untuk menghadiri rapat yang akan diadakan pada hari Minggu 6 Juni 2021 hari ini, waktu pukul 18 WIB sampai dengan selesai, bertempat di gedung sekolah minggu gereja kita. Diharapkan kepada seluruh anggota panitia pembangunan untuk hadir pada rapat tersebut. Untuk itu, setelah pembacaan warta ini, kita akan mendengarkan penjelasan atau panorangion dari panitia pembangunan tentang tanah dan surat rekomendasi tersebut. Selanjutnya angka 5.5 undangan. Gereja kita menerima undangan dan proposal dari HKBP Pos Pelayanan atau Pospel Lembang Resort Bandung Tengah. Acara Pesta Pembangunan Rumah Dinas HKBP Pospel Lembang pada hari ini Minggu 6 Juni 2021 waktu pukul 9 sampai dengan selesai, bertempat di Jalan Peneropongan Bintang nomor 01 Gudang Kahuripan Lembang. Yang menghadiri acara tersebut Bapak Pendeta Dodi I Simarmata STH dan Bapak Sintua MTH Sirait. Selanjutnya angka 5.8, jadwal ibadah minggu. Jadwal ibadah minggu pada hari Minggu 13 Juni 2021, yang pertama waktu 7.30 WIB diikuti oleh WEK 2, 3, dan 5. Pukul 10.30 WIB berbahasa Batak diikuti oleh WIK 4, WIK 6, dan WIK 9. Kemudian kebaktian sore pukul 16.30 WIB diikuti oleh WIK 1, WIK 7, dan WIK 8. Saudara, kami akan membacakan ralat warta. Dalam warta jemaat pada kolom penerimaan aksi 1000 tanggal 9 Mei 2021 tertulis sebesar Rp2.155.000. Seharusnya Rp1.199.000, sehingga total penerimaan aksi 1000 pada bulan Mei, sekali lagi, total penerimaan aksi 1000 pada bulan Mei 2021 adalah sebesar Rp4.702.000. Demikian warta sudah kami perbaiki, terima kasih. Selanjutnya, tabegima panorangion sian panitia pembangunan gereja kita, Imana di Patolhas ni Amang Pelman Pasaribu. Silakan Amang. Salam, saudaraku semua. Salam sejahtera dalam kasih Kristus Tuhan kita. Kami dari panitia mengucapkan terima kasih atas dukungan selama ini yang begitu panjang dalam perjalanan untuk mendapatkan rekomendasi pembangunan gereja dan sarana pendukung.
Perjalanan dimulai dari tahun 2016. Kebetulan 2016 itu ada peraturan pemerintah Provinsi Jawa Barat bahwa pembangunan di wawasan KBU, yaitu kawasan Bandung Utara, cuma bisa 30%. Maka berdampaklah pada permohonan izin KBU gereja kita. Luas gereja kita lebih kurang 1.867 meter. Maka yang harus dibangun atau yang bisa dibangun sekitar 550 sampai 560 meter. Yaitu 30%. Yaitu untuk gereja dan sarana penunjang. Ada lagi peraturan bahwa kalau bangunan lebih dari 500 meter, banyak lagi persyaratannya. Selama 3 tahun, permohonan kita tetap ditolak. Tetapi pada 19 Desember 2019, permohonan kita diterima, mereka proses, sehingga akhirnya dengan berkat perjuangan kami yang tidak hentinya menanyakan kepada pihak Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu atau KBU di situ, dan kami pun mengadakan upaya yaitu dengan meminta bantuan kepada Naibaho SH, advokat di situ, untuk menanyakan apakah surat rekomendasi akan keluar atau tidak. Kalau tidak akan keluar, katakan tidak. Kalau mau keluar, ya tolonglah cepat diproses. Sehingga terjawablah permohonan kita, yaitu pada tanggal 31 Mei 2021 mereka menyetujui surat yang kita ajukan. Puji Tuhan. Sebetulnya saya di sini senang sekali, bersukacita dengan keluarnya surat rekomendasi tersebut. Tetapi ada ganjalan juga, karena ketua kita surat ini belum keluar, dia sudah meninggalkan kita. Itu menimbulkan luka di hati saya. Berarti semua rencana yang kami panitia tanggung, terutama mungkin lebih berat kepada ketua, sehingga sayalah yang harus menanggung ini sampai masa periode nanti. Jadi saya minta dukungan atau kami minta dukungan, baik doa ataupun yang lainnya, untuk mengingatkan kami supaya tetap bisa berjalan rencana kita dengan baik. Kami tetap meminta dukungan walaupun dalam kondisi pandemi COVID-19 yang menyebabkan ekonomi kita sangat terpuruk. Tetapi yakinlah bahwa Tuhan akan menolong kita sesuai dengan rencana dan keinginan kita. Kami percaya kalau kami berjalan cuman panitia, kami tidak bisa berjalan. Tetapi kalau ada dukungan dari anggota jemaat semua, baik dukungan doa ataupun dukungan finansial, saya rasa apa yang kita rencanakan bisa berjalan dengan baik. Kami ditugaskan untuk pembangunan gereja, dan belakangan ini ada untuk penambahan lahan. Kebetulan lahan kita yang di sebelah tempat parkir itu dijual. Dan sesudah
kami mengadakan rapat, kami setuju untuk membelinya. Dan itu sudah terrealisasi pada bulan lalu. Jadi tanah itu sudah kita beli dengan harga 900 juta rupiah. Ongkos-ongkos sampai saat ini sudah habis 70 juta rupiah. Ada lagi mungkin ada pengeluaran nanti belakangan. Luas yang kita beli luasnya adalah 176 meter persegi. Tetapi di dalam surat, supaya nanti kita jangan ada silang pendapat, adalah 144, jadi kelebihan 32 meter. Nanti kalaupun supaya di suratnya itu adalah 176 meter, kita harus mengurusnya kembali ke BPN. Jadi tanah itu bukannya berkurang, tetapi bertambah dari meter yang sebelumnya. Itu sudah beres semua, dan mungkin minggu-minggu ini mereka akan meninggalkan rumah tersebut. Di dalam pembangunan kita, kalau pembangunan atau IMB keluar dari pemerintahan kota, karena ini KBU ini bukan IMB, bukan, tapi jalan untuk menuju atau meminta permohonan kepada pemerintah kota supaya kita boleh membangun. Kalau sudah keluar izin tersebut, maka kita akan bangun sarana penunjang dulu. Kami panitia dan para haldo berpikir, kalau kita bangun, tidak mungkin lalu lalang tetap berjalan di depan gereja kita untuk keperluan umum. Jadi kami berencana memindahkan jalan ke belakang supaya kondusif dan kita tidak terlalu membuang tanah. Maka kami berencana untuk kalau ada maksud yang punya rumah, tapi saya dengar-dengar sih mau dijual juga sekitar 60 meter, dukunglah kami untuk membeli lahan tersebut supaya pemindahan jalan bagus sekali, jadi lurus ke sana ke belakang rumah Amang pendeta yang ditempati oleh Amang Simarmata, dan ini jalan kita tutup. Dan itu pun memerlukan biaya, makanya kami meminta dukungan finansial, terutama yang sudah menyatakan janji iman. Mungkin sudah lupa karena sudah terlalu panjang waktu. Saya ingatkan janji kita kepada Tuhan supaya cepat-cepat diselesaikan demi kebaikan kita bersama. Karena kalau menurut perhitungan, uang tunai sekarang ada sekitar 2 juta. 2 miliar. Piutang 1 miliar. Kalau itu selesai udah 3 miliar. 3 miliar nanti kalau gereja menyelesaikan masalah rumah yang kita beli ada 1 miliar. Jadi ada 4 miliar. Itu bisa untuk membangun sarana pendukung saja. Tetapi dengan adanya sarana pendukung saja, gereja kita sudah sangat kondusif. 1, bangunannya sudah zaman sekarang lah bagus. 2, anak-anak kita, cucu-cucu kita bergereja dengan damai di situ. Karena tempatnya juga sangat kondusif sekali. Yang rencananya adalah 3 lantai. Sekali lagi kami tidak bisa melaksanakan itu atau panitia tanpa bantuan Ruas Huria. Yang kedua, kita sudah menerima surat keputusan rekomendasi bahwa kita bisa meneruskan atau membangun gereja dengan melanjutkan meminta IMB kepada pemerintah Kota Cimahi. Sekali lagi, pada tahun 2019 kita sudah mengajukan, diproseslah sampai tahun 2021, keluarlah
rekomendasi tersebut. Jadi di sini surat rekomendasi itu Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu, ini surat dari mereka, Bandung 31 Mei 2021 kepada Wali Kota Cimahi, nomor sekian dan seterusnya, sifat biasa, hal rekomendasi pemanfaatan ruang kawasan Bandung Utara, yaitu yang 30% tadi. Dan selanjutnya, nama pemohon adalah Bapak Pendeta Sampur Manulang STH. Alamat lokasi Jalan Lurah nomor 253 Y Cimahi, RT sekian dan selanjutnya. Koordinasi itu ada lintang utara apa, saya rasa tidak perlu, tapi dan selanjutnya ketinggian lokasi ini juga yang menjadi masalah waktu itu, 774 mdpl di atas permukaan laut. Rencana pendudukan yaitu rumah non tinggal, yaitu untuk peribadatan gereja, kantor, ruang sekolah minggu, dan rumah tinggal. Rumah tinggal di sini adalah untuk pendeta kita dan untuk pekerja yang bekerja di gereja kita. Ya mungkin kalau kita kenal punya, kalau saat ini ya untuk rumah setopan lah yang kondusif. Perizinan dimohon ini untuk izin mendirikan bangunan. Satuan lahan, ini ada beberapa sertifikat hak milik, tetapi disatukan, yaitu jumlahnya 1.867 meter persegi, ditambah luas bangunan atau luas tanah yang kita beli 146, jadi ada di kisaran 2.000 meter persegi. Jadi kondisi lahan harus terbangun. Di sini dikatakan, selanjutnya tidak saya bacakan karena terlalu panjang, tetapi pada akhir surat ini dikatakan rekomendasi ini berlaku selama 2 tahun sejak tanggal diterbitkan sebagai acuan penerbitan izin mendirikan bangunan. Jadi kita dikasih kesempatan 2 tahun, kalau IMB sudah keluar, lahan kita harus dibangun. Kalau dalam jangka 2 tahun sesudah IMB keluar, maka semuanya akan hapus, akan hangus. Jadi perlu kehati-hatian di sini, mohon diperhatikan, karena semuanya ini terlaksana atas dukungan semua anggota jemaat ini. Tanpa dukungan, sia-sia usaha kita yang 5 tahun ini. Segala dampak dan tanggung jawab, segala dampak dan risiko tidak dilaksanakannya ketentuan tersebut pada rekomendasi menjadi tanggung jawab pemerintah Kota Cimahi selaku pemberi izin dan Pendeta Simanulang STH sejak keluarnya izin IMB. Jadi itu adalah segala bentuk apapun. Jadi kita tidak bisa menuntut karena sudah ada dikatakan di sini 2 tahun ya harus dibangun. Ya. Ditetapkan di Bandung tanggal 31 Mei 2021. Kepala Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu Komaranengsi. Jadi ditandatangani oleh Komaranengsi SE MAP. Tembusan kepada Gubernur Jawa Barat, Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Barat, Kepala Dinas Bina Marga dan Penataan Ruang Pemerintah Daerah Provinsi Jawa Barat, Kepala Dinas Lingkungan Hidup Pemerintah Daerah Provinsi Jawa Barat,
Kepala Dinas Energi Sumber Daya Mineral Pemerintahan Daerah Provinsi Jawa Barat, dan kepada Bapak Pendeta Sampur Manulang STH selaku pemohon izin. Demikianlah izin yang telah diberikan. Mari kita bersatu hati, mari kita berdoa, mari siapkan keterbukaan hati kita untuk membiayai pembangunan ini. Tuhan memberkati kita semua. Horas. Tapasa ma pilihan na parjulo, may tamarende sa bukid desa ni Jehovah, nomor 723, mamuka sa nasyara dohot udut na. Damini debata na sumurung siyan saluhut na roha. Imana mangaramoti akati-ati doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Urian itu hatta na inaulongan di bagasan kuarni Tuhan Yesus
turpuk jamita dihita di minggu tasadarioni mana tersurat di Evangelium ni si Markus bidutolu ayat 21 ayat 35. Diamu amanami nanami naposo bulung remaja sekolah minggu namar minggu nang di bagas munabe tajama tani debata sian Markus tolu ayat 21 ayat 35 mar responsoria. Dungi muli maibana gabe rongom musero natoropi pola sudat nasida mangan. Ia akka si boto surat naung tuat sian huta Jerusalem di dok nasi boli sodo ibana jala iduk niak kasiboli sido di pangasahon laho pabalihon ak kasibolis. Ai molo marsalisi sada harajaon sama dirina dang nahot harajaoni. Asa molo hehe si polisi mangalo dirina jala marsalisi sama ibana dak tarbain hot be ibana nalaho suda nama. Si tutudo hatakon tarsesa pe nasa dosa niak kajolma rodi nasaragam ni pangisahyon nasida naropak debata ala didok nasida partod di nahodardo ibana. Nahudul dona toropi humaliang ibana gabe didok ma dia lamanado inangmu dot akanggim rodi akka ibotom diusoi dohok. Jala dibereng ma akka nahudul humaliang ibana ninnama akka oddo dainang dohot akka anggikku. Ima yanggo sahakna. Dihamuak kamanami dot inanami dong asa porsiaon di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Taboto do anggo di parjolo pamukaon barita nauli tuhalak Batak di tahun 1800-an ditikiro akka apostel tu tonga-tonga ni bangso Batak ujui godang do akka barita na boe sar di luar ni bangso Batak na manihai na mangalehon barita na hurang denggan taringot tu pangulaon yak kaposteli taringot tu pangulaon yak kaparbarita na uli di tonga-tonga ni bangso Batak molo tadok rupani apostel ni halak Batak ima opui eporus ingwer Ludwig nomensen mamukka marbarita nauli diluat sait ni huta ujui imana margoar huta dame na pinaoja ni nomensen gabe huta inganan laho marbarita nauli di rura silidung di hatihai di goardo ibana sibot termata di goardo ibana persibalik mata ala sogo rohani akka raja huta sogo rohani akka na diluati marnida haroro ni
sinomensen na mabuat ton berita nauli. Tuan ima rupani diparbisuhi tu hatta barbarita nauli o puino mensen laho pasahato berita nauli doho denggan. Jala dipatau ibana laho pasauton baga-baga ni berita nauli tu halak batak dohot sadok habisuhon nasiat debata dohot tod di porbadia. Alabui diubati-bana kapsahi ditiki jolo marsiajar bahasa Batak do opui di Buladda, jolo marsiajar pangubatio do nasida di Jerman, jala di parsiajari do hasomalan adat Batak di perpustakaan di Buladda di Tiki, dungi di boto opui marupani laho mabuat rohani bangsa Batak, nakpe macai maol jala macai bakoldo di jalo halak Batak berita nauli di pamukaon ni marberita nauli akka apostel tutonga-tonga ni bangso Batak di hati hai. Idok donasida mabuan parbinotoan haliluon ala dangadong mangihutton nasida rupani parsahitoni nasoboi ubatan. Sudah diubati. Maka berdirilah klinik-klinik pengobatan. Dungi diajari halak Batak. Mar siajar, manurat, dohot majaha, gabe jongjong maaka persikolaan. Dipasagihod do partikian nasadenggan tiki di ngoluni halak kita. Iruban na molo di mulak kamu tu bona pasugit taratur doak katiki onan disi. Hari Senin onan di son, hari Selasa di Pahai, hari Rabu di Tarutung, hari Kamis dia teh onan hari Kamis, hari Jumat piadong, rodi Sabtu hari Sabtu. Asadenggan partikiani boy hari Minggu sudah bangsa Batak memuji debata. Sehingga Senin Selasa diatur hono puima partikian ni akka nama ronan na tu onan di botamu lapatan ni onan tahe ada onan pasarin nate alai onan ima on an irotong onan manuhoran jadi kai natta lauma manuhoron dot manuhoran tu dia hoida tu on an ninna tu onan gawinin na marupani laho manuhor situ horon tu pasar. Jala salisa minggu ron. Ningot dope tidak dana kiba molo hari Sabtu onat di Hamian di Tarutung. Lao maborhat inong nibong ngabinereng borhat tong. Lao maborhat tu onan. Dungi torni pesamma si pesanon. Inong buat jodi ba diau kue talam dan tadamu do kue talam narungi gulana di gijang dang di tonga-tonga gulana mulai tonga-tonga gulana lafe doi idot tong anggon di toru do adong satanna tabu do tong labok hola ro binereng opelet so di bahal ni hutai omakku naroha habe omak ni halak idot tong hola ro binereng karajang ngana belau karajang nyomak kurun terumi pemanomu terbinuam merupani tersinuk kuma dia dikuita lami innon itornin nama soi nama tabuna soi nama lasni roha nuaing do rupani dangadong beda dana dang dihasil oli be inong ngalau tuonan alaniaha ngaro pertiga-tiga tu jabu itarui sude bu mau beli apa bu di sini lengkap buah ikan daging semua ini dangadong be dana makasih oli inong lao maronan dungi dangarong berupani nama mesan ayang go tikini ba naswarok sialangon do dak sialangon tunga pala dangol matahe sialangon dangarong ay posido pe parngulud pada saati pada tiki mulubui mangalang nata hari Sabtu ngahebati hari Senin tu hari Jumat mangalang yang sering dan senantiasa kita rindukan
yang tidak kita inginkan tapi terus mendatangi kita. Ayo motongon. Ibu tamu doai gulamo ida tuh. So ni halomo no nale siri hasioli ba. Jalak terjue konan langot don. Ai holani don harong rupani. Gula MO otik ale balgau luna. Jadi jala dia mau luna ini ngona so alam guna ngatong. Hapi na do isi. Hudok kon itu hamu atik baru piarong do aku di son nama kilalai sesongon na bernostalgia ji hita sawati rupani. Gudang nai hasusaan di adopi perbarita nauli ditiki. Rodi naikon marutang hosa nasida. Ayado opui di pacongjong di hari-hari ni hutadame naing di pamate. Alai Roma rongbur gabi sudah mak ditiki. Heado di rasun. Alai ala jumolo dialang pananggani opui si panganonon gabe pananggai namate. Gudang nai hasusaan diadupi akka perberita nauli di hati hai asal masahat berita nauli hati uron di tonga-tonga ni ngulu ni wangso Batak jala saud do tutu jala tol khas do di hasa saud ni berita nauli di tonga-tonga ni ngulu ni halak Bataki. Pajongjong huria Kristen Batak Protestan ojak di tengah-tengah ni bangso Batak. Laho mangalehon hati uron ni parbinotoan. Hati uron ni hahipason. Lumobi hati uron ni haluaon di tengah-tengah ni nguluta. Marhite panadayota di Kristus Yesus. Tuhat tai na mangalehon haluaon di tengah-tengah ni nguluta. Alani do kamang do tamu kainang tudos do songoni pamukaon ni pangulaon ni Tuhan Yesus di Markus toluon. Nunga mamuk kamar berita nauli Tuhan Yesus Kristus jala di Markus sada ayat 20 dohot 22 marsahala pangajarion naninna. Marsahala pangajarion ni Tuhan Yesus jamitana mangolu jala torop halak. Molo di ayat tasadarion dungi rongomra rojolma berduyun-duyun orang mengikut Yesus. Mau mendengar kabar berita baik Injil kesukaan Nabi Nuhan ni Tuhan Yesus Kristus. Alai sadenggan-denggan ni pangulaon ni sasahalak. Gudang do na makasugohoni. Alai sadenggan-denggan ni pangulaon ni Tuhan tay nung ngabe di paojak tong permusuon. Maradopot Tuhan Yesus sian keluargana sadiri lumobi masih anak kasih boto surat dohot saduse dohot parise didok naritik Yesusi didok nasibolison tuhatai sibolison do ininna dipakir watong huaso ni sibolis sama-sama sibolis pura-pura manasida bersekongkol atar lau maho molahu dok sipda atar misir maho molahu palauda alai Roma tuhatai diajari ma di Papua ma tarsongo dia do molo di sada harajaon molo di sada punguan adong persalisian gari di tonga-tonga ni ripe keluarga molo daksada rohani ama dohot ina lau manggalugaur rumah tangga dang tarbahen ni manatap hadengganon daktar bani manatap haulion alani ido banna di sosoi turpuhoddo di bagasan perdalanan ni ngulutta molotung pemaol hita mangulak kanadenggan mangula nadenggak kita di luakta mabahen nadenggak kita di bagasta mabahen nadenggak kita di punguatta ingot tamuma saya dong do na makasugoni alai halak nati gorroha marsihoho do maka jongjokon hasitongan halak nati gorroha marsihoho do laho maka tidakkon hati goran di bagasan nguluna nang pesipata rodo akka parukilon rodo akka panguhumion rodo akka tihatiha rodo akka pangareheyon bahkan fitnah dalam kehidupan orang yang ingin menegakkan kebenaran. Tetapi setiap orang yang memegang kebenaran itu dengan
teguh, maka ia tidak akan tergoncangkan, ia tidak akan tergoyahkan. Ala di boto ibana do, diurupi debata, di patigor debata do, perdalanan ningoluna di nalaho makati dakon hasit tongani. Atok sudah mahita siya tidak ko kasit tongan, atok sudah mahita siya tidak ko nadinggan di bagasan ngulut ta siga nupari. Sayunang maparsidohot tita. Jika dulu Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, kita diajak firman Tuhan untuk berhati-hati terhadap lidah, untuk berhati-hati terhadap perkataan yang bisa menimbulkan fitnah. Na sibolison na ritik dohot akana asing mariti hata na so gabiak, dohot hata na so dinggan, nuaing pe takas doi kon berhati-hati hita, laho mamakke jari-jarita. Nuang pe disosoi do hita asamanat, jamot, jala jaga hita, laho mamakke tangatta mengetik huruf demi huruf menjadi rangkaian kata, menjadi rangkaian kalimat. Jangan-jangan kalimat dan kata-kata yang kita ucapkan adalah fitnahan kepada orang lain, fitnahan kepada pihak lain, sehingga bisa menimbulkan molo dison perselisihan, sehingga bisa menimbulkan ketidakbaikan di tengah-tengah ni ngoluni hita di parsaoran ni hita jolma di partiken na varpudion. Alani dok tamang dok tamok kainang gabi api turpuhon tu akka namasa di tengah ni huriata di naung pinatorang ni amata opuguen nak kining namasa di huriata ima manuhor lahan gereja, kemudian rekomendasi dari dinas penanaman modal dan pelayanan satu pintu Provinsi Jawa Barat ta dukung mak, ta ulupom mak, ta lugahom mak, na tahasi holi i na sailaon non dak pigadan nari borhak ma opuguen rap dohot panitia pembangunan HKBP Jalan Lurah laho mengurus izin mendirikan bangunan HKBP Jalan Lurah Jalan Mingguon kosong matano na di joloni garijat taon ta padus manor rohat ta tu dia pakiot tai jala songon dia bahenotta alai memang nga pinatol khas nang tu manang piga-piga halak sasitong nga nunga pinasahat manang piga-piga halak aladong ko sakap ni huriat taon papidahon dalan na disabulasi amun namion tu bahagian belakang ni rumah pendeta manang gedung PGTK saunari ba arong ko piono 10 meter rai di beriban berek kamu manno mulak garejaon dia dututu nedok ni panitia yan non naso tatu hori dope narhamuna berek kamu mesan arong dope ono 10 meter rai naso tatu hor dope tatu hor hombaniane ate wah setuju kamu setuju mau lihat ma aja aku matong mewakili kamu menjawab betul kamu holo dope songon nak baru tutu nain alai mau laut tergugu mau dok setuju alana mau tinangyakon dangadong naso tarpatu pada bata mardongat debata ada tu mungkin dak tartor hitai ba pinapungu siak kamu jo pilu ibu tamu do pilu pilu pinjaman lunak ale unak pilos atong pilos ibu tamu pilos pinjaman los jadi iko pilu do pinjaman lunak pinapungu jo sanao saon ina sana bagok 200 juta tatu orang mai badungi tapapidda ma tapapungu ma erteon kamang do tamu kainang arong godala siliaron nami to hamu ale unak sungkak kamu lewat sang garejaon hami pe dak pola sungkan molo saya lewat tamu siang garejaon nadingkat dihamu nadingkat dihami asa sadama hita songod dayo naik unang 2 songod dayo tuak bayno tok lagi apa itu tuak asa inatong itu jadi sanomma dalam muna ubidang ulabas nita pasti dolo nasida nasida pingadi hasioli adigat doha kami pelurau papidau dalam nodo mabangun supaya sepeda motor kami bisa lewat dari sana ke sana ninda nasida rupanya jadi dangadong bina maol dangadong bina laho si parukil honot tanu ngasongon na diuka debata padiluan ni HKBP Jalan Lurah laho manadikon laho mengejar ketertinggalan kita dari gereja-gereja lain
Bahita petok tua kay pisinga mga raja. Bigyan mo daw kay pisinga mga raja. Naing paturehon garija na sida mo se. Bahita petong masongan na buyat tong. Donot tahami pipa. Lama bangun nama. Ninahita nama tunasida rupani. Dakulak kalakibe rupani. Dot hakabipi Bandung Barat. Akay anak kota hiadoy. Hape nga gabi na sida nuaing dumasip. Hita pe sada marohatta. Hita pe dos marohatta. Laho manguduti akan nauli na rin di tonga-tonga ni huriat taon. Jala rodoi hamaoloni. Berek kamu mana hamaolon na barjolo apala keluar merekomendasiun di COVID 10 Berek kamu mah ngapasti beon hamaolonon. Roman non padita tujabu ni ruas martangiang mahitamang tatap pamu pembangunan. Maaf jo amang COVID naman non rupani masa mau non jala Jepang alai molo ukap roha laho makajong jokon ha tigoran harengganon haulion disadok huriat taon tadukung matong panitia pembangunan tatangyak mana sida asa boy tauduti yakkan aulina rengga ditongani huriat taon tu anak kota gerung sekolah minggu na sida dak sayobe gerung sekolah minggu na sebula habirang negara tahun nga ikon meningkat nian fasilitasnya kayak anak kota marminggu ang giat boy kopi 10 siyon lewat salpu siya portibion terboy marminggu na sida dia kataon na nengro di nganan na dumenggan kayak anak kota akan apa sebulung lau mangalatik ben nadaksai di gedungin nabe ngarong satu ruangan khusus bagi napo sebulung untuk bernyanyi latihan band rupani do tak kenasing dungi paditata ngaboy dengan bagas na termasuk dodisi tak say roben nonak kana sesak napas sesak dia di alani aka fasilitas na orang terdukung gedung perkantoran dohot akan asing naboy pada sipota alai syarat dohot dalan laho mangukap salu na ima sayunang matubu persalisian di harajau ni molo rodo persalisian pergutu-gutuon lumobi panihayon marhite hatana sotutu boy donang hitape termasuk huria gari Jesusi di dok nasi bolison lam huria ma olo do gaor jala hurang denggan akka na tapar sita molo pamikirion ni hita borkat sian pamikirion na hurang denggan molo pamikirion ni hita borkat sian panihayon prediksi pretensi dan masalahnya pretensinya cenderung jelek dan negatif di bagasan saluhut perdalanan ni huriai boy mamasa na hurang denggan alai molo sadado rohatta ias nang pikiratta bulus nang pakatayotta di bagasan saluhut perdalanan ni huriai manger bang mabarita nauli dia bang sobatak manger bang manang huriatta di tonga-tonga di perdalanan ni nguluna tuakka ari nanengro amen martangyang mahita mauliate madihole jahuba alanunga di pasu-pasuho huriam sadarion marhite panitia pembangunan pabotohon tuhami naung tabba di tonga-tonga ni huriam arta marhite lahan gereja pasu-pasu mayale Tuhan asabui pakyon nami lahu memuji guarmu dapok nami rekomendasi perhitian mengurus izin mendirikan bangunan ni huriam pasu-pasu mayale Tuhan saut dia katik kina jonokon nah hina si holan ni rohanami gabi bui patupon nami muse ali Tuhan pasada rohanami jala rahuti hami di bagasan holongmu parhalado panitia nang ruas ni huriape asa bui saut nahina si holan ni rohanami pasu-pasu masa luhut ruas ni huriam dia kangulu ulaun nasida lumobi di partikian COVID 10 siyaon sailam tabai di nasida sinadongan hamoraon sinamot arta pacarian, pacamotan, pangomoan asalam mergugu hami patupahon narikot di tongani huria dalam nami may
pasangapong guar muna badiay. Pasu-pasu ma hami ale Tuhan, asa molotungpe marasing pikiran nami, maraga makapadohan. Alay pasikopon ni holongmu may di bagasan roha nami na bulus, jalan na ias, laho patupahon ak kanadinggan di Huriamon. Pasu-pasu ma ulang tahun ni Huriam, ulang tahun ni ruas ni Huriam, sadariodo sa mingguan, ulang tahun kelahiran panjang umur, lamarlas ni roha, ulang tahun pernikahan ale Tuhan, lam berbahagia nang rumah tangga nasida di Jolom. Pasu-pasu keluarga ni Huriam na naing pinaujak ni Huriami di hari naroon. Lau mardongas saripe, Kristianto siombing dohot Maria Clara borusirait. Saya lampahot holong ni roha di nasida, jalapatiur ulang nasida. Tupahi mali Tuhan nang keluarga TM Situmorang inang borusi majuntak, dia kangulu ulaun keluarga nasida, songoni nang Sri Oriza Maya Sutarti, saya lam tabai las ni roha di akaulaun nasida, pasu-pasu mayanak kon ni Huriam Hendrik si hotang naung paujukon persikolaan na di perguruan tinggi, pasu-pasu ibana Jepang dapot perkarejuan Hobarto talenta, Leon Gogo semangat habis syukur di bana, lahu mangiahi masa depan na, songoni nang dinatoras namang si hotang do inang borusinaga, pasu-pasu ma ali Tuhan nang Andre William nainggolan Markarejo di Makassar, anggiat hai pasod di bana Jepang do habis syukur mangulal kolonna, dohot para NN tupahi nang ruas ni Huriam namar sahid na soagorak kami mersada-sada ali Tuhan lumubi ma nyonya si torus boru hasibuan na say toktong dope dirawat di rumah sakit Santosa Bandung asi roham ali Tuhan sayurasi pamatang nasida unang ngalang asini roham say pamalum nasida siya persahito ni rado tami di bagas joro mamuji do pasangapon guar muna badiay tupahi masa luhut ruas ni Huriam namar minggu di Garejaon do namar minggu di bagas nasida be manang di dia pinasida maringan pasu-pasu nasida le Tuhan Vivi Riana Teresia Darlin Nenggolan Praya Sari NN saluhut ruas ni Huriam di akainganan nasida ho mamang gonggom nasida di bagasan holongmu alani Tuhan saya pasu-pasu mahami toktong lahu makatidak kon hasit tongani di ngolu nami dohot mangulahon lomoni roham asagabi ali-alem hami na sumurung jala nasay toktong mangulahon lomoni roham di bagasan Yesus Kristus si palua hami. Amen. Maret de mahita sian buku ede 754 hut papungu pilihan. Go
sagi akun mapiliata ale de bata manami na di banua gicang hodok haroran ni salu sileleon na dinggado nasa ulibasa na mauliutus upasat tami masyan na nileon mito hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na ucus di jolom pasu-pasu majala ramau ti hasau parahasya kami pilihan pati bulok karajon muri tonga-tonga ni huriam do di portibion buhai marohan hami mariti te todim asalamu tadahami kurang nasileon mito hami asalam girgir hami madok mauliati tuho maritihiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai ro maharajonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa di dongan nawar dosa tuhami. Unang hami tugiot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu pasu-pasu sian Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodak kon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopak kon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu madita saluna. Sokoni madia kamang tong do sai sosoan nami hita adong do peti dana pensiun di joloan sianias nyerohat tatapasama. Tuhan memberkati horas.